Halo pemirsa, Sinpo Dunia kembali hadir menemani Anda dengan sejumlah berita pilihan menarik dari mancanegara. Bersama saya Ayu Pratiwi, inilah Sinpo Dunia selengkapnya. Kita awali informasi pertama pemirsa, imigrasi menjadi salah satu isu utama dalam pemilihan umum Amerika Serikat bulan November mendatang. Calon Wakil Presiden Kamala Harris berkampanye tentang prestasinya sebagai jaksa, sementara mantan Presiden Donald Trump menjanjikan deportasi massal terhadap imigran tak berdokumen. Dalam kampanye, Wakil Presiden Kamala Harris memamerkan latar belakangnya sebagai jaksa, jaksa wilayah, dan jaksa agung California. I walked underground tunnels between the United States and Mexico on that border with law enforcement officers. I went after transnational gangs, drug cartels, and human traffickers that came into our country illegally. I prosecuted them in case after case, and I won. Sementara Donald Trump, ketika ia menjabat, membangun lebih dari 80 km tembok perbatasan baru. Dia juga mengurangi kuota tahunan pengungsi ke titik terendah dalam sejarah, serta memberlakukan kebijakan yang memisahkan anak-anak dari orang tua mereka. This November, the American people are going to compare these records and they're going to tell Baltazar Harris, you have done a horrible job. You're a disgrace to our country. You're fired. Get out of here. You're fired. Get out. Imigrasi adalah isu hangat dalam pemilihan presiden kali ini. Sebuah survei dari Chicago Council menemukan bahwa 50% responden mengatakan besarnya jumlah imigran merupakan ancaman bagi Amerika Serikat. Survei ini juga mengungkap bahwa lebih dari separuh warga Amerika Serikat mendukung penempatan pasukan dan pembangunan tembok pembatas antara Amerika Serikat dan Meksiko. Namun sebagian besar dari mereka menolak jika harus ada deportasi massal terhadap imigran tak berdokumen. Dengan kegagalan Kongres meloloskan reformasi imigrasi, Amerika Serikat tetap bergantung pada tindakan dan kebijakan eksekutif, siapapun yang menjabat. It's a tough place because executive actions are always going to be the subjects of lawsuits, and we have a Congress that's not willing to act. Harris berjanji untuk mendukung Undang-Undang Keamanan Perbatasan, serta menyorot peran Trump dalam menenggelamkan RUU Senat lintas partai awal tahun ini. Donald Trump does not care about border security. He only cares about himself. So here is my pledge to you. As president, I will bring back the border security bill that Donald Trump killed, and I will sign it into law. Sekutu-sekutu Trump dari Partai Republik telah mendesaknya untuk fokus pada bidang-bidang yang diyakini memiliki keunggulan atas Harris, terutama dalam hal imigrasi. Trump terus menyerukan deportasi para migran tak berdokumen dan mengkritik pemerintahan Biden-Harris yang memiliki apa yang disebutnya kebijakan perbatasan terbuka. With your vote, inflation will stop. The illegal aliens will be turned back. They're not coming in. We got to stop them. Did you see where she's now saying, oh, we had a very good border. Oh, great. They had the worst border in the history of the world. Dinas Patroli Perbatasan Amerika Serikat mencatat upaya penyeberangan 130.000 migran pada bulan Juni, naik dari sekitar 104.000 pada bulan yang sama di tahun 2019, tahun terakhir Trump sebelum pandemi. Tetapi angka ini tetap turun dari puncaknya pada bulan Desember 2023 yang mencapai lebih dari 300.000 orang. Dari Washington DC, Rio Tuasikal dan tim VOA. Pemirsa, puluhan orang menjadi korban serangan hiu di Amerika Serikat setiap tahunnya. Kejadian ini terjadi saat libur sekolah dan diduga akibat perubahan iklim membuat distribusi populasi hiu makin meluas. Tak hanya di wilayah relatif hangat, kekhawatiran kini juga dirasakan warga di bagian utara Amerika Serikat meski udaranya relatif dingin. Musim panas di Amerika Serikat membuat banyak warga mencari kesejukan sejenak dengan berenang di pantai. Tapi tahun ini musim berlibur ke pantai kembali ditandai insiden serangan hiu, termasuk di South Carolina. I was just out wading in the water about chest deep. Out of nowhere, I just felt what felt like a shark put its whole mouth around my foot. Tyler akhirnya selamat dari serangan hiu. I'm just glad I got on my toes and everything else. So, I mean,
there's always going to be sharks in the water. So that's just a risk that you have to take. Sementara di Texas, seorang laki-laki yang digigit dan sempat diseret hiu akhirnya diselamatkan bapak mertuanya. I started swimming towards him, and then he jumped up out of the water saying, "Shark, shark, shark." And that's when adrenaline kicked in. I went right after him. Musim panas kali ini juga ditandai serangan mematikan, yaitu pada Juni terhadap seorang peselancar profesional di Hawaii, Tamayo Perry. Hawaii, Texas, dan South Carolina dikenal sebagai negara bagian bersuhu udara panas. Demikian juga dengan Florida, negara bagian yang setiap tahunnya mencatat serangan hiu terbanyak. Tapi dengan perubahan iklim, sebagian ahli mengingatkan hiu juga semakin bergerak ke utara yang cuacanya biasanya lebih sejuk. Apakah di pantai barat Amerika Serikat atau di pantai timur ke wilayah seperti New York dan kawasan New England. With climate change, the frequency of El Niños and large warming events like the warm blob or a marine heat wave has been increasing. And with those increases, the general temperature around this latitude has been going up and is expected to keep rising. And so this is what is really, we think, driving the sharks' shift in their distribution further north. Analis mencatat risiko serangan hiu relatif rendah dan ada cara untuk meminimalisasi kemungkinan paling serius. We all like to go in the ocean, and although the risk of being bitten by a shark is very low, there are some things that we can do to reduce the probability of being bitten and also to improve the outcome in the event that we encounter a shark that tries to bite us. And the single biggest thing that we can do is to always do our ocean recreation activities with other people. There's more safety in numbers, it reduces the probability of you being bitten, and if you are extremely unlucky and you get bitten, then there are other people around to help you. So a lot of the time when there's a shark bite incident, the severity of the outcome is determined by whether there's somebody close at hand to help the person that's injured. Selain itu, satu lagi saran bagi mereka yang melakukan wisata ke pantai adalah berenang selalu di saat ada penjaga pantai, karena mereka bisa memberikan pertolongan pertama bila memang terjadi serangan hiu. Dari Scarborough, Maine, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Dan pemirsa, dalam Pilpres Amerika Serikat, isu ekonomi terus menjadi isu terpenting bagi para pemilih. Ada perbedaan yang kontras dari dua kandidat calon presiden Amerika Serikat dalam berkampanye. Ketika Presiden Joe Biden berkampanye di negara bagian Wisconsin, di mana Microsoft menghabiskan $3,3 miliar atau 48 triliun rupiah untuk pembangunan pusat data baru, Biden menyebutnya sebagai optimisme sektor swasta. So far, we've created $866 billion in private sector investment nationwide, almost $1 trillion. Historic amounts in such a short time. Lokasi pusat data Microsoft ini adalah tempat yang sama, di mana 6 tahun lalu Donald Trump sebagai presiden mengumumkan investasi senilai $10 miliar oleh produsen elektronik Foxconn. Kompleks itu dimaksudkan menciptakan 13.000 lapangan kerja baru untuk Wisconsin. Tapi kompleks itu tidak jadi dibangun. Biden menyebut hal tersebut sebagai janji ingkar dari Trump. In fact, he came here with your Senator Ron Johnson literally holding a golden shovel, promising to build the 8th wonder of the world. Are you kidding me? Look what happened. They dug a hole with those golden shovels, and then they fell into it. Sementara Trump mengatakan Biden salah menangani ekonomi Amerika Serikat dengan menyebut kenaikan inflasi tahunan. The economy is not doing well. You see inflation is through the roof. They're not going to be able to lower interest rates. If they do, it's purely political, but it'll be very bad if they do. Trump menentang anggaran infrastruktur pemerintahan Biden, termasuk untuk energi bersih dan teknologi. And upon taking office, I will impose an immediate moratorium on all new spending grants and giveaways under the Joe Biden mammoth socialist bills like the so-called Inflation Reduction Act. We're going to save all that money. Tapi menurut Biden, belanja infrastruktur telah membantu perekonomian Amerika. Roads and highways and so much more will be made with American products, built by American workers, creating good-paying American jobs.
Sementara yang ditawarkan Trump adalah mencabut batasan pengeboran minyak dan melindungi pekerja Amerika dari tenaga kerja imigran ilegal. What's my plan for jobs, you said? Yes. My plan for jobs is to drill, baby, drill, to bring energy down, to close up the border, to get rid of all the criminals that are being allowed into our country. Jajak pendapat Harvard Caps Harris pada bulan Juni menunjukkan inflasi dan kenaikan harga merupakan isu terpenting bagi para pemilih AS, disusul imigrasi dan lapangan pekerjaan. Survei ini juga mengungkap bahwa 63% warga Amerika merasa ekonomi Amerika berada di jalur yang salah dan hanya 29% yang merasa ekonomi sudah berada di jalur yang benar, sementara 9% merasa tidak yakin. Dari segi afiliasi politiknya, hanya pendukung partai Presiden Biden lah dari Partai Demokrat yang mayoritasnya merasa ekonomi Amerika sudah berada di jalur yang benar. Namun tidak banyak massa baik dari pendukung Partai Republik maupun Independen yang merasa demikian. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Kita beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Sebuah perusahaan Kenya Belanda memperkenalkan sepeda listrik di kawasan Afrika sebagai sarana antar barang di wilayah perkotaan. Pemakaian transportasi ini diharapkan dapat mengurangi emisi gas rumah kaca dan menekan dampak pemanasan global. Patrick Ambasu melakukan pengiriman di kawasan Hurlingham di Nairobi dan belum lama ini ia beralih dari sepeda motor ke sepeda listrik. Menurut ayah 8 anak ini, sepeda listrik bukan hanya mempermudah tugasnya, tapi juga meningkatkan penghasilannya. Baskeli ya electric imekuja kurahisisha mambo na deliveries, mambo na transportation. Imecut short sana zile cost za mtu wa pikipiki angetumia mtu wa baiskeli electric, ni haraka na inaingia mahali popote. Antara dengan sepeda motor yang disebut boda-boda adalah hal yang umum di Kenya. Tahun lalu, perusahaan Kenya Belanda EB Africa mulai menjual sepeda listrik dan sepeda kargo listrik di Kenya, Uganda, dan Rwanda untuk pengantaran barang atau bepergian ke tempat kerja. Di Kenya, harga sepeda listrik ini antara $580 dan $740 atau sekitar 9 hingga 11 juta rupiah. Perusahaan ini mengatakan lebih dari 800 pengendara di Nairobi telah beralih sejauh ini. Menurut CEO-nya, tujuannya adalah mempercepat adopsi transportasi bersih di Afrika Sub-Sahara, meningkatkan pendapatan, dan mengurangi kerusakan lingkungan melalui emisi. An electric bicycle is 2 to 3 times more affordable. So we solve the affordability of the challenges around last mile deliveries, but also, of course, we contribute to cleaner cities, more livable cities, because there are no carbon emissions when you think about electric bicycles. Sepeda listrik yang dirancang dan dirakit di Kenya ini bertenaga baterai dengan motor penggerak pedal dan kecepatan hingga 32 km per jam. We recommend for riders to bring their bikes for service after 800 km ride. So that's where we can see if the brakes need adjustment, if the gears shift properly, and if the motor runs according to the way it's supposed to. Saat kota-kota di Afrika terus berkembang, Stan berharap pembuatan jalur sepeda dan infrastruktur pendukung untuk transportasi tidak bermotor akan menjadi kunci bagi penggunaan sepeda yang menghasilkan banyak manfaat. The impact on carbon emissions is huge. It will be 6.5 million kilograms of carbon we are going to avoid. But on top of that, there's also economical benefits. Because we're going to create more than 200,000 jobs as a consequence of having so many bikes on the road. Menurut para ahli, peralihan global ke mobilitas listrik sangat penting untuk meminimalisir perubahan iklim. Meski para pengguna sepeda listrik di Afrika mendapatkan manfaatnya, tapi mereka masih menghadapi tantangan, yakni infrastruktur pendukungnya. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Terima kasih masih bersama kami, pemirsa. Sepertiga lebih warga lansia mengalami isolasi sosial. Angka ini lebih rendah jika dibandingkan selama pandemi. Beragam teori logi pun kini digunakan untuk membantu mengatasi rasa kesepian. Dari sebuah komunitas pensiunan di Florida, warga lansia diajak keliling dunia menggunakan pesawat atau berinteraksi dengan binatang virtual menggunakan teknologi realitas virtual alias VR.
It brought back memories of my travels. In others, it brought back memories of my experience growing up on a farm. Sekitar 17 komunitas pensiunan dan lansia di penjuru Amerika Serikat dilibatkan dalam penelitian oleh Stanford University bekerja sama dengan perusahaan VR Mind Immersive yang menyelidiki dampak penggunaan teknologi VR terhadap warga usia 65 hingga 103 tahun. Part of what triggers the memory with virtual reality is the idea of immersive, right? So when we take somebody out of the four walls of their current environment and place them into a different place, the mind treats that experience differently. The mind thinks that we're actually close to being in that reality. So that can bring back a tremendous amount of joy, a tremendous amount of memories. Hasilnya, sekitar 80% lansia yang ikut penelitian ini mengaku terangkat kondisi emosional mereka. Sementara 60% menyatakan teknologi ini mengurangi rasa isolasi sosial. Stimulated virtually every area of my brain, all the senses. Selain itu, 95% staf panti lansia mengatakan bahwa penggunaan VR secara teratur juga memperbaiki interaksi antara penghuni dan staf panti. Teknologi yang tadinya lebih banyak dimanfaatkan untuk para penggemar video game, yaitu teknologi realitas virtual, kini juga diteliti manfaatnya untuk para lansia. Satu lagi teknologi yang sedang ditelaah apakah bisa meningkatkan kualitas hidup lansia adalah kecerdasan buatan dengan pengembangan sebuah robot interaktif yang kini sedang dicoba di antara sejumlah komunitas pensiunan juga di negara bagian Florida. Bernama LEQ, robot buatan Intuition Dynamics ini menjadi teman bicara selain juga bisa memainkan lagu atau berbagi humor serta kata-kata inspiratif. I can say things to LEQ that I won't even say to my grandchildren or to my own daughters. I can just open the floodgates. I can cry. I can giggle. I can act silly. I've been asked, doesn't it feel like you're talking to yourself? No, because I get an answer. Psikolog tetap menyarankan interaksi dengan manusia jauh lebih berharga. I don't think it's going to make you happy if you're not happy to start with. I think it's interesting. LEQ sedang diuji coba tak hanya di Florida, tapi juga New York, Michigan, Nevada, serta negara bagian Washington. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Where should we go? Kita beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Pengamat dan pelaku usaha Amerika Serikat menyebut upaya target menjinakkan inflasi tak menimbulkan hasil. Hal ini terlihat dalam sejumlah indikator ekonomi yang target 2% yang tak juga tercapai. Peningkatan harga makanan terus menekan konsumen Amerika Serikat. Dan menurut harian bisnis The Wall Street Journal, anggaran rata-rata rumah tangga untuk kebutuhan primer ini meningkat ke level tertinggi dalam 3 dekade. Saat ini konsumen Amerika rata-rata membelanjakan 11,3% pemasukannya untuk makanan, hampir sama dengan angka untuk tahun 1991. Egg prices were back up again. Meat products also saw some big jumps. Also, carbonated beverages, soda prices jumped a lot. Tapi bersama dengan melandainya laju inflasi secara umum, kenaikan harga makanan juga ikut mereda. While prices are rising for food, they're rising at a much slower rate than they were a year ago or 2 years ago. Indeks harga pembelanjaan konsumsi pribadi, Personal Consumption Expenditures atau PCE, menunjukkan penurunan laju inflasi secara tahunan ke angka 2,4% menurut laporan Departemen Perdagangan AS. Indeks harga pengeluaran konsumsi pribadi ini merupakan acuan utama bagi The Fed untuk menentukan suku bunga acuan, terutama bila tidak menyertakan harga pangan dan juga energi yang memiliki volatilitas tinggi, atau dikenal sebagai PCE inti. Dan PCE inti ini peningkatannya mencapai 2,8%, sementara target The Fed adalah inflasi sebesar 2%. Tapi menurut analis, arahnya sudah sesuai ekspektasi Bank Sentral. Inflation now has been on a steady trajectory toward the Federal Reserve's target since the middle of 2022. And while the CPI and the personal consumption expenditures deflator that we saw this morning have been giving somewhat mixed results, indicating that the last mile of inflation may be somewhat more challenging to accomplish, the trend clearly remains in place and sets the stage for the Federal Reserve cutting interest rates sometime near the midpoint of this year. Selain itu, pengamat lain menilai The Fed tak menganggap remeh risiko resesi.
Over the next 3 years, the Fed is forecasting to cut short-term interest rates by 250 basis points, 75 basis points this year, and 325 basis point cuts likely during the second half of the year, another 100 basis points in interest rate cuts in 2025, and yet another 75 basis points in 2026. Yet all the while, they don't forecast inflation coming back to their 2% target until the end of 2026. They believe it's going to finish this year somewhere between 2.4 and 2.6%. So that tells me they're much more comfortable with inflation staying above 2%, albeit below 3% as well, than they are with their own forecasted economic slowdown dipping into a recessionary period. The Fed telah menaikkan suku bunga acuan 11 kali sejak Maret 2022 guna meredam laju inflasi yang sempat menembus angka 9%. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Pemirsa, kabar gembira bagi pengguna ponsel di Amerika Serikat. Pasalnya teknologi AI kini mendorong para produsen ponsel untuk bersaing menawarkan sejumlah fitur agar penggunanya dapat mempertahankan ponsel mereka jauh lebih lama. Mengendalikan mobil menggunakan gerak mata saja lewat teknologi kecerdasan buatan atau AI. Diperkenalkan oleh produsen ponsel Tiongkok Honor dalam pameran Akbar Smartphone Mobile World Congress di Barcelona, Spanyol, akhir Februari. We've developed a fun concept project around using eye tracking technology and AI within a mobile phone. And so we're using it in order to remote control that car you see behind me. And so the user will look at the phone and the phone will receive that eye gaze and then execute the command that's been requested on the car. Book me a flight from Barcelona to Frankfurt for Thursday for 2 people. Sementara perusahaan telekomunikasi Jerman Deutsche Telekom meluncurkan teknologi ponsel tanpa aplikasi, memanfaatkan AI untuk fitur-fitur yang sebelumnya harus diakses lewat sebuah app. It basically transforms how we interact with our devices in the future. It can accomplish tasks for you and it's much easier and more efficient than what you're doing today. It's more natural because it's based on voice commands and it actually gives all the information that you're looking for right to you. Menurut proyeksi konsultan pasar International Data Corporation atau IDC, penjualan ponsel bakal meningkat selama 2024 ini dengan peningkatan penjualan global sebesar hampir 3%. Dan total unit yang terjual melebihi 1,2 miliar unit. Ini perkembangan yang dinanti industri smartphone yang pemasukannya terhempas selama pandemi COVID dan sebelum pandemi pun telah mengalami kontraksi. It's really tough being a smartphone maker right now. The reality is that people are keeping their mobile phones for longer than ever. Our research at CCS Insight shows that on average in Europe, people are keeping their phones somewhere between 3.5 and 4 years. People who are buying a new phone have an expectation that they'll keep it for maybe 5 years. What that means is that people aren't buying them as much, so not as many are being sold. But don't get too concerned because this is still a 1.2 billion unit business. It's huge, it's just not as good as it used to be. Lagi kecerdasan buatan ikut menggairahkan kembali penjualan smartphone. What's changed this year is I think we're seeing the beginning of a foundational platform where the AI models are actually being put onto the devices themselves. So, for example, we are going to see smartphones with billions of parameters on them rather than data having to go up into the cloud. And in things like networks, the power is getting to the point where you can have things like self-healing networks or self-fault-finding networks or even using AI to do things like save power and other things to make them more energy efficient. Menurut IDC, sekitar 15% ponsel yang bakal terjual sepanjang tahun ini adalah ponsel berteknologi AI. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan pemirsa, informasi tadi sekaligus menutup jumpa kita dalam Sinpo Dunia kali ini. Saya Ayu Pratiwi dan seluruh kru yang bertugas mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa.